cuminsa traha cu UNICEF Hulanda desde cu eigenlijk m'a cuminsa na 2020. Dus 2019, practicamente fin di november, m'a cuminsa cu e parti di implementacion di ley di e ta conoci como meldcode y nos a cambia nomber pa pone como beschermingscode, codigo di proteccion. Esaki mes tabata un paso grandi cu nos a haci como Aruba. Anto, en bes di yama meld, pero cu nos ta poniendo pa nos ta haci mas activo. Esey ta un complimento hopi grandi cu nos a haya di Hulanda en principio tambe y di UNICEF. So, UNICEF ta wak esey como un tremendo manera di bisa, un tremendo paso cu nos a haci y nan tambe ta bay propone esey na Hulanda pa haci cambio di meldcode bay den beschermingscode. E reunion tabata cu señora Suzanne Laslo, como tambe Anna Kroon, cu ta eigenlijk een senior specialist di kinderrechten Cariben. Y tin hopi aña tambe na Aruba caba. Nos a evalua con a bay cu parti di implementacion, mirando cu 2023 e fase 1 di implementacion a termina. Dus nos no tin lider di proyecto nan mas, dus nan a roll over awor aki den supervisor di codigo, dus e bira e next fase, cu nos ta bay casi na mesun nivel ora cu Hulanda ta traha, pero nos ta contextualisa tur cos na Aruba su situacion. Esey tabata parti di anto unda nan por sigui duna e sosten tecnico cu nan tabata duna nos for di, y mi por bisa, en principio for di november di 2019 cu a cuminsa e trayecto aki.